Handang langsung ni hangdon surya klamalong ASDC atum ASDC mas reli ke padupon. Samuguri arong along IM konsing rong pi kahumridam. Kardong pini beta thanbang nili thare rup sing tobi. Kedantang phai kunia ceklo ni phai kreser ke parni handang langsung ni hangdon surya klamalong ASDC mas reli program ke padupon. Labang so amai karbenglo termas council abarem IM rajendra rong pilapen alang lir sang hotum pensi mai padupon abarem IM sonasing terang hen pensi labang so ASDC amai charipon mai ke pha the pialam the ASDC tripia mai along dehin rembang sonjoy kilinga hen pensi than pachinipon aduntu lakha tretroxi bokajan LA constituency angkang ke parlo MSC constituency trok arataphan abarem IM rajendra rong pi ke japen pangrumpet bang surihini abang kubang phi congress APHLC Garo Adivasya Khaya Tumpen ASDC along Chingbedun Sita Pinila Bangso Amay along ke Alidara Tumaphan Ansi Dengpon Pen Archo Pondo Posip Pachinipon Labangso Amay along ASDC Klembang Borjan MSC Constituency Surbatar MSC Constituency Lapen Bokajan MSC Constituency Pen Ongdung Atum Lapen Kaprek ke Tegeding Atumta Chetongdun Labangso Amay along Alhi Aman Pen ASDC Tiripia May Puchandro Kanto Terang ASDC Kongchun Bang Mate Abarim CEM Jotson B MLA Barim Humsing Tiso KNC Teripia Maipi Merina BP KNC Akong Chunbang Kajek Tok BP KSC Achunbang Ojointi KSC Maipu Jamson Timong ASC Teripia Mayalong Klembang Pu Daniel Teron ASC Teripia Mayalong Klembang Pu Samuel Ronghang ASC Youth Front Pen Golson Bela Pen Kapre Kethekedingatum Chetong Dun Pen Maya DP Dun Labang so Mayalong Aprang Prang ASC Por Kimola Pen Non Kibang JMLA Kiligahut Bokajan LSC Along Kacepa haidun thekji lapen ansu se ASDC ajakong kepang tangpon japhan chingbai chingsaipon kedam tang arni khaya pharman bi phikachi pipen ki thike jang nang apot lapuson pamorok ke chokche puthot chesong thusi aprang prangason karabema termas council ajakong pachido thunang ji puta pherang ka thengno nang pachini don emprek ke hang song ke pang tangi phansi pini ladak rat akingru mame bilo ladak along retain pen Duarbaguri Nilep Depani Surputar Bukajan Borjan MBC Angkang pen enang nang arado bang sila dar cingrum lo pensimukup lo asong pang tangi pa ini arada hin pen kacingbai citana tel lo karbiang long akhan kerai komji la pen karbiang long arado han pacing to de dia pan ke handbrake aja kong pen pete uni handbrake long bek detik kan ke la karbiang otomas council pen aja kong pen ke la ke karbiang long arat titorone la pen ke karbiang long ni rai kong ni kasi otomas council podi mengke otomas government pol tum sing kono tik kalau soja kong pen sing tum sing turun ke la pen ba ke rai kong la so phase pini la da ni tum putot lapen ke la soprang handbrake long aku hitame handbrake kati song atau ini penti long tang MOU agreement MOS agreement la haya kamata public asante rada temali long pigila polo setala haya akamba council so penti dere joine rada tum ci song na ci dan na tina jang na so der to sila so akamba pachun be nai la se party bank acharing hoy lo Handang langsung penjamson teron Trison Lekte Lapen Bodesor teron News7 Northeast Samuguri along IM konsing rong pi kahumridam kedam tang ni phai kreser ke parni Samuguri LP Sekolah Hemalong anarlo porphai sia pormalong pen kepang chengpon Samuguri arong aratatum kisun aputhak kachethan chimu mamayalong kisop nat pensi mai charipon lapen aluhaman pen kachetong dun karbelong turmas council IM konsing rong pi abarem vidisya chonbang rakesh tokbi lapen Penangan BJP along klembang piatum cetong dun bangso mayalong aradatum akisun kijong ponatengke kacheleng jiapan towar setame sangti atrake pon verajok henu edlo lasi mesen pen hirklong pen sangti mohol daratum pen chingbai pon ho lapen ke irrigation ND highway setame non kebang ji mati jong acheklo angbong patang pon poposi IM konsing rong pipen ningjepon Harot angkang ningka jethe Prime Minister Narendra Modi ji ke Japon अपन के कार्बिंगलोंग angkang sitame di tomning ke cethe CEM toleram rong hangsar ke Japon itu munit pen cingki cethan pen munit otoma ki sung ke boy kichini dia bhandi do ke bor I
khalaso namai sidang nitum padupon apen ke nituma sarkar bangdet pe nafi nane ne ketangte du ulang office sitame keron ke bakalong kwan se cetang loma kwan se cetang te loma ke klem lang yang deng kwan doloma abelang ma aku laun so se sarkar kichi ting bon pen rada kisung ko son se kepa jok ponima pola hay alam nang ken hasini likiba pendak pini rada tumning arong nang cepak lang dun je BJP sarkar bangde penafi nituma sarkar bangde penafi sarkar ben nang kipi ahormu ahronjam aso namung anta alang litum long et posipubom monsitame la towar alam ma bang nang thanun towar bang asal sodak sangte mohol dum da tema sida so towar bang atijen sangte mohol ta suli pasuli bomje afan rong arata jen school ki dam ki sung ke boy ki chala ta phang de ki joy ke je afan la so ang bong towar si mane nang NPS on de mesen ko serat nang tuning report la so lamang nile council authority ben nile ching bai ko bolo Langhin ben Mizoram se News 7 notice. Pinya beta pansengan toniklo card.